אזוי ווי ס'איז דא א ענין וואס מ'דארף אים אריינשטעלן מיט א שטארקייט במילא געווארט אז זאל זיין א התעוררות אויכעט ניכר התעוררות ניכר בגלוי. און דאס איז און געפרעגט אז איינער וויבאלד אז שוין דא ימי שנותינו בהם שבעים שנה איז וואס קלייבט מען זיך טאן נאך דערויף? לכאורה דעמאלט איז א צייט אויף טראכטן וועגן אפרוען זיך וכו' וכו'. האב איך גענטפערט אז ערשטנס ס'דארף מען ניט קוקן אויפן פאספארט, מ'דארף קוקן ווי מ'פילט זיך, און וואס נאך מער נוגע וויפיל פון די יארן זיינען געווען שנים קיימים. ס'דאך ניט א קונץ אז ס'דארף זיין פארשריבן אין פאס אדער אין תעודת לידה וכיוצא בזה כמה וכמה שנים, מ'דארף וויסן אז זאל זיין דער בא בימים ווי ער טייטשט אפ אין זוהר אז מ'קומט צו גיין מיט די אלע טעג ביז לא חסר אפילו יומא חדא. אף על פי כן איז דאך מנהג ישראל תורה הוא. ובפרט ווי שטייט אין חוות יאיר נאר אראפגעבראכט אין פרי מגדים וכו' וכו' בנוגע צו שבעים שנה, וואס דארט איז דאך דער פירוש כפשוטו, איז דער ענטפער וואס מען דארף דערנאך טון, איז דאך שטייט דאך גלייך נאך דערויף אין פסוק ואם בגבורות, אז דאס וואס איז געווען חלישות אין די אלע שנים שלפני זה, און בשעת מען מאכט א חשבון צדק איז דאך ידע איניש בנפשיה, איז אט א דעמאלט ערשט דארף מען אנהייבן טון בהתגברות יתירה. ס'איז אבער דא אזוינע וואס זייער ענין איז אז זיי אליין טון בידיים וברגליים, איז דאס פארבונדן מיט פארשידענע ערליי מניעות, במילא דארף מען אנקומען צו אט א די וואס זאלן הערן די בקשה און די הפצרה און די תחינה וכו', אז זיי זאלן דאס אויספירן בפועל, און אויספירן בפועל איז אויכעט דא א הוראה אין תורה, אז מי שיש לו מנה רוצה מאתיים, און מי שיש לו מאתיים רוצה ד' מאות. איז אט די וואס האלטן אז זיי האבן געטאן כל הענינים וואס האבן געדארפט אפטאן ובשלימות, און דאס איז דאך כללות ענין המנה וואס זי האט אין זיך מאה, וואס דאס איז דאך א שלימות אין מספר, איז אדרבה ניט דעמאלטס קומט די צייט ווען ער דארף זיך גיין רוען. און אוועקגיין שפאצירן ווארום ער האט שוין אפגעטאן און דערגרייכט לשלימותו, אט דאס דארף ביי אים ערשט מעורר זיין רוצה מאתיים, אז ער דארף וועלן צוויי מאל אזוי פיל און ניט גענארטערהייט אז זאל טאקע זיין מאתיים, און דער לשון בזה איז ניט חפץ נאר רוצה. וואס דער חילוק פון חפץ און רוצה שטייט דאך בכמה מקומות, א חפץ איז דאס איז דער פנימיות הרצון, וואס דערפאר איז נישט שייך צו זאגן אויף דערויף כופין אותו עד שיאמר חפץ אני, מען קען יענעם ניט נייטן אז זיין פנימיות הרצון זאל ביי אים געביטן ווערן, דאס וואס מען קען נייטן אים אז כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, אזוי ווי ער האט קיין ברירה ניט. איז נעבעך איז רוצה אני ער זאל טון מקריב זיין דעם קרבן וכו', על דרך זה בנוגע לכמה עניינים ביז אבן זבינה כופין אותו עד שיאמר רוצה אני בכמה בכמה תנאים אויב זיינען מתאים לזה. מה שאין כן בנוגע צו חפץ איז דאס איז דער פנימיות הרצון אדער אין אנדערע ווערטער רצון קען זיין צוליב א צווייטע זאך. במילא אפילו אט די זאך מצד עצמו וואלט ער ניט געוואלט, על דרך ווי ביי כופין אותו, אזוי ווי ער וויל ניט פארטראגן די כפיה, איז ער איז ער מסכים אויף צו טאן די זאך וואס לולא די כפיה וואלט ער ניט געוואלט טאן, פארוואס וויל ער דאס ניט טאן? דערפאר וואס דאס איז היפך רצונו. וויבאלד אבער ער וויל פטור ווערן פון דער כפיה, איז דאס בייט דעם רוצה אף על פי וואס דער חפץ בלייבט ווי געווען פריער. און אט דא זאגט מען אז רוצה מאתיים איז ניט נאר ער זאל ווערן בפנימיות, און דאס זאל בלייבן אן גילוי, זאל ניט ארויס בפועל, אט דעמאלט איז דאס א חפץ וואס קען בלייבן ביים חפץ אליין. און מען דארף האבן אז זאל זיין רוצה מאתים אז זאל ארויס ברצון בגלוי, ביז וואנעט אז ס'ווערט ווי דער צווייטער אפטייטש אין רצון אז דאס איז מרוצת הנפש, אז זיין נשמה זיין נפש לויפט אויף אויספירן אט דעם ענין וואס ער וויל אין זיין רצון, איז דארף ער וועלן אז זאל זיין מאתים. ס'איז דאך רגיל אויף יעדער ענין פארבינדן אויכעט מיט א מספר מסוים, און ווי שוין געזען כמה פעמים אז מ'זאגט גלאט אזוי אז מ'דארף אויפטון, איז אט אט דעמאלט איז זאגט מען אז מ'האט שוין אויפגעטון און מ'ווייס ניט יא צי ניט וואו מ'האלט אין דער וועלט, וואס דערפאר איז דאך אויכעט דא איז מען מדייק רוצה מאתים א מספר מסוים, איז על דרך זה וויבאלד אז מ'גייט אריבער פון שבעים אין שמונים, איז לכל הפחות במשך שנה זו זאל צוקומען 71 מוסדות. מסתמא איז דאך דא אזוינע וואס וועלן זיך גלייך דערשרעקן וויבאלד אז מ'האט זיך פארמאטערט פון דעם טאנצן און מיטן זינגען וועט ניט משים לב זיין לזה פון די התחייבות וואס מ'נעמט אויף זיך, ובפרט אז דאס איז ניט א התחייבות דאס איז א ענין פון זכות. ווארום דאס רעדט זיך אז די מוסדות איז דאך א ענין וואס טוט וואס איז תלוי אין תועלת וואס ברענגען תועלת הרבים איז זכות הרבים תלוי בו, און דאס וואס איז נוגע למעשה בפועל אז זכות הרבים מסייעתו אז ס'וועט אנקומען אסאך לייכטער ווי מ'שטעלט זיך פאר. די התחלה אויף דערויף איז שוין געמאכט געווארן יעדער מוסד. איז דאך ווי גערעדט פריער אין א ענין של קדושה איז ניטא דער ענין פון חינם, דאס איז געווען במצרים חינם, אבער אידן זענען שוין לאנג ארויס פון מצרים ובפרט אז מען געפינט זיך אין חודש ניסן דארף זיך דאס זיין פארבונדן מיט הוצאות און מיט השתדלות וכו', און חבר אני לכל אשר יוריוך, די אלע וואס וועלן טון אין דערויף מיט א מסירה ונתינה, איז אט דאס וואס מען האט אריינגעטראגן אין קרן השבעים, איז בלי נדר וועט מען געבן לכל הפחות א חלק המעשר פון די אלע הוצאות וואס זיי זיינען פארבונדן מיט דעם יסוד פון 71 מוסדות חדשים, און מען זאל זיך נישט שרעקן טאמער וועט מען גלייך וועלן מאכן במשך שנה זו נישט 71 נאר שמונים, און ווער רעדט נאך אז מ'וועט וועלן מאכן מאה, איז תבוא עליהם ברכה, און ס'וועט זיכער נישט זיין קיין מניעה פון דעם חלק המעשר, אדער אפילו מער פון מעשר, אבי ס'זאל זיין די התחלה פון די אצבע קטנה של כל אחד בנוגע צו די עניינים וואס מאנסביל דארפן טון, און של כל אחת בנוגע צו די עניינים וואס פרויען נשים ובנות דארפן טון, אז מ'וועט טון מיט א מסירה ונתינה, איז אף על פי וואס ס'ווייזט זיך אויס אז דאס איז אן אבן גדולה. און ס'קאן גאר זיין אז על פי תורה איז דאס אן אבן גדולה, דער מדרש זאגט אז דאס אן אבן תורה, אן אבן גדולה, וואס דאס איז דאך א חלק פון תורת אמת, זאגט אז דאס איז אן אבן גדולה. און מען מאנט נישט סתם מען זאל מאכן א מוסד כדי ס'זאל צוקומען נאך אן ארט וואו אויסצוקלייבן, געבן א כיבוד פון א טשערמען מיט א טרעזשורער מיט א האנערערי טשערמען, מיט די אלע עניינים און מ'זאל דאס דערנאך אפדרוקן אויף א סטעישענערי און מאכן העדליינס ווי מ'זאגט דא אין אלע צייטונגען אז פלוני בן פלוני האט זוכה געווען צו דעם כבוד ביז וואנעט אז מ'האט אים אויסגעקליבן ווי א משונה'דיגע המצאה פון ארצות הברית דעם מענטשן פון דעם יאר. קיינמאל נישט געהערט ס'איז דא אחת בשנה איז דא דער יום הקדוש. אז זאל זיין דער מען אוו די יער, ס'איז א ענין וואס ארצות הברית איז געפאלן אויף דער המצאה, ממה נפשך איז ער אן אדם ווי ס'דארף צו זיין, האט ער געדארפט זיין פאר דעם יאר און דארף זיין נאך דעם יאר, איז ער אזא מין מענטש וואס ער א מענטש מער ניט ווי א יאר אליין, איז א סימן אז דעם יאר איז ער אויך קיין מענטש ניט, אז ניט וואלט ער געווען פריער וואלט געווען שפעטער, אוודאי וואלט עס געווען מער ניט ווי א צחות און א געלעכטער, ליידער איז ניט קיין געלעכטער, א מען אוו די יער איז א סימן אז ער אין דעם יאר אויך קיין יאר קיין מענטש ניט. אבער אויב מען קען דאס נאר אויסנוצן. אויף אן ענין פון תורה ומצוות גיט יענעם א כבוד אויפן מענטשן פון יאר, מען האט געמאכט אים פאר א מענטשן אויף א חודש, אבי ער זאל מאכן א מוסד חדש, און דער מוסד זאל זיין א מוסד מיוסד על יסודי התורה והמצוות, במילא איז דאס כולל אין זיך בין אדם לחבירו מיוסד אויף בין אדם למקום. וואס דעמאלט איז דער ואהבת לרעך כמוך האט א קיום, ווען ער איז מיוסד כפירוש רשי אויף ואהבת לרעך כמוך אז דאס גייט אויפן אייבערשטן, רעך ורע אביך אל תעזוב, ווי רשי מפרש אין שבת מיוסד אויף דעם פירוש ווי ער שטייט אין שמות רבה אויפן פסוק, ניט במקומו אין תצוה במקום על כל פנים אין שמות רבה. ואהבת לרעך כמוך דברים קדושים אבער דאס אין שמות רבה אין תצוה דאכט זיך. על כל פנים בנוגע לפועל דארף מען זיך משתדל זיין אז לכל הפחות 71 מוסדות חדשים במשך שנת השבעה, און מען קען גלייך אנהייבן פון די מעשה ווי אזוי דער סדר אז בשעת מען האט די ניינציג תשעים אחוז איז דעמאלט גיט מען די עשר אחוזים פון די מיין גזבר אבער דעם יאר זיך ארויסנעמען פון זיין רשות זאל געבן די התחלה פון די 10% פון דעם מעשר און דערנאך זאל יעדערער פארזעהן דאס און אויפמאנען די איבעריגע 90% אדער נאך יותר אבי צוטרעטן גלייך און אנהייבן בשעה טובה ומוצלחת די יסוד פון מוסדות חדשים, און דעמאלט וועט מען זען אז ס'וועט ווערן די 71 וועט מען זיכער וועלן צוויי מאל אזויפיל און פיר מאל אזויפיל ווי אין אבות דרבי נתן האמור לעיל אז מי שיש לו מנה רוצה מאתיים ומאתיים רוצה ארבע מאות און הולך והוסיף ועוד ביז וואנעט מ'וועט פארפלייצן די וועלט מיט עניינים של טוב וקדושה, וואס דעמאלט וועט דאס פארפלייצן די וועלט ומלאה הארץ דעה את הוויה כמים לים מכסים, וואס דאס וועט אראפברענגען די גאולה האמיתית והשלימה, אז כולם יודו אותי מקטנם ועד גדולם, כי מלאה הארץ דעה את הוויה כמים לים מכסים, ווי דער סיום וחותם פון משנה תורה פון יד החזקה, פון די מורה נבוכים פון זיין דור און מורה נבוכים פון אלע דורות ביז די נבוכים פון אונזער דור וואס דאס איז דער רמב"ם וואס ער שרייבט דאס אין סוף און אין חותם פון הלכות מלכים מאן מלכי רבנן אז בכח התורה וגדול לימוד שמביא לידי מעשה אין א גדול אין מעשה בפועל וועט מתקן זיין די וועלט ווי דער אייבישטער וויל לעשות לו יתברך דירה בתחתונים און אט אט דעמאלט זיין וועט זיין דער ונגלה כבוד הוויה וראו כל בשר יחדיו כי פי הוויה דיבר בקרוב ממש.